Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala jam'ana hadza jam'an marhuma. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan. Iyo, padahai peuté nyang keunoe lom, jak habéh di layar. Peuté peue? Hana peue. Bèk nyang lagi, ya. Bèk lari lipeu nyoe. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin peuté nyang keunoe lom. Wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Dengan tiang. Jadi, ya. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah wa Sya'bana syahri wa Ramadana syahru ummati." Wa fi haditsin ukhra, "Man fariha bi dukhuli Ramadan, haramallahu lahu jasadahu 'alan nar." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan, gurée lôn tuan bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah yang lôn tuan muliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segenap lapisan untaian puji beserta syukur, mari sama-sama geutanyoe puwoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, alhamdulillah, pada malam yang mulia nyoe, oleh Allah masih memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di tempat yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén, pertama sekali untuk mencari, mengharap ridha dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, salawat berantaikan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakée memohon kepada Allah agar seulaweuet dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu kita bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar yang mantong na sidroe dua cit di ateueh peurmukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia Teungku Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, beserta dengan jajaran hukumnya, lôn tuan lakée meu'ah Bapak, hana mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu mengingat watée tanyoe ka jula, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan daripada lôn tuan sedikit pun yang sangat-sangat lôn tuan muliakan. Bapak Keuchik selaku pimpinan adat, beserta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati. Ketua Pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati. Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati. Kemudian juga kepada Bapak Camat atau yang mewakili yang lôn tuan hormati. Bapak Kameramen atau yang mewakili yang lôn tuan hormati, Bapak Kapolsek atau yang mewakili yang lôn tuan hormati, Bapak KUA atau yang mewakili yang lôn tuan hormati, kemudian Bapak Imam Mukim yang ka hadir yang sangat lôn tuan muliakan, Kemudian juga seterusnya kepada bapak-bapak keuchik sebagai undangan yang ka hadir yang sangat lôn tuan hormati. Gurée-gurée lôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah, walid, walidi yang ka hadir malam nyoe yang sangat-sangat ulôn tuan muliakan. Kemudian seterusnya yaitu kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan kepada Adinda Teungku MC yang ka geuhôi ulôn tuan duek dong dikeue Bapak Ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama yang insya Allah di ibu bapak akan lôn tuan sampaikan bubena ileumèe yang saat nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi ini seperti biasanya, sebelum lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh pat na keusilapan dan keujanggalan dalam penyampaian lôn tuan nyoe teuk. Kadang silap lidah ulôn tuan, out of control ucapan lôn tuan, gasa kadang haba lôn tuan. Keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, teupeh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peue ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji mantong. Ya, ulang-ulang kaji. Mungkin kadang bertatap muka secara langsung lôn tuan ngon ibu bapak, ngon masyarakat gampông geutanyoe nyoe, ini kali yang pertama. Boleh jadi kadang nyoe kali yang terakhir perjumpaan kita. Kalau demikian, kadang na lôn dakwah di gampông-gampông tetangga atau memang di media sosial, lheueh teuulang yang dulu pernah lôn tuan sampaikan kadang, nyoe anggap mantong sebagai ulang kaji, terutama bagi pribadi diri ulôn tuan sendiri, yang kedua bagi ibu bapak abang kakak yang ka hadir keunoe. Nyoe ka, Bu. Nyoe ka mulai ju, ya. Nah, nyoe insya Allah, ibu bapak, insya Allah. Nyoe malam nyoe tanyoe hana treb. Insya Allah, poh-poh 11 lewat 15 enteuk, bék na lé manusia nyoe. Beukatawa mandum, insya Allah. Insya Allah. Nah, ya. Hanya ka ulang kaji laju, Bapak. 1400 tahun yang telah lalu, leubeh, Baginda Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah mengingatkan kita, memberitahukan kepada kita melalui sabda beliau, kheun lé Nabi tanyoe, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Rajab nyan buleuen Allah, Sya'ban nyan buleuen ulôn, Ramadhan nyan adalah buleuen untuk umat ulôn. Tiga, ya? Rajab buleuen Allah, Sya'ban buleuen ulôn, Ramadhan ialah bulan ikhtisas untuk umat ulôn. Para nabi-nabi yang terdahulu, kakak abang lôn tuan ban bandum juga menjumpai Ramadhan. Umat-umat Nabi yang dilée juga bertemu dengan Ramadhan. Tapi fadilah yang terdapat di bulan Ramadhan itu tak Allah berikan selain kepada umat Nabi Muhammad, yaitu geutanyoe jinoe. Tamenan. Jadi, ada tiga bulan yang geurangkai lé Rasulullah. Na lhée boh buleuen nyang geupeukait-kait lé Nabi geutanyoe. Maka lé ulama-ulama tanyoe dilée, ureuëng tuha-ureuëng tuha tanyoe dilée, di mana tiga bulan tiga serangkai ini, yaitu disamakan dengan keadaan geutanyoe udeb di dalam bumoe nyoe. Sebab geutanyoe udeb dalam bumoe nyoe, ibu bapak, juga terangkai daripada tiga unsur. Tuboh, até, dan roh. Tuboh, até, roh. Rajab, Sya'ban, Ramadhan. Buleuen Rajab nyang ka lewat. Nyoe buleuen Syakban 16 malam nyoe. Buleuen Rajab nyang ka lewat itu di mana tempat kita mensucikan zahir kita daripada dosa. Baik itu hablum minan nas maupun hablum minallah. Nyan na, bak buleuen Syakban nyoe, di mana kita ditekan beratkan untuk menekan sifat-sifat hati, uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati, dengki, iri, khianat, angkuh, sombong, teukabô, kriet, gob bloe moto tanyoe deumam, gob teurimong meuleuntée tanyoe tijuk su'um. Tanyoe peunyakét nyang model lagée nyoe kakak tekan di bulan Syakban. Untuk apa? Di ketika tuboh bersih di bulan Rajab, hati ka tatigon-tigon di bulan Syakban, insya Allah roh akan ikut suci ketika memasuki bulan Ramadan. Maka oleh karena demikian, karena nyoe menyambut bulan suci Ramadan, apa yang mesti kita lakukan untuk menyambut bulan suci Ramadan itu sendiri? Sebab meunyoe na ka usaha kakak membersihkan dosa, baik zahir maupun batin, maka nyoe keuh nyoe nyang tergolong di dalam hadis baginda Nabi tanyoe, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallahu lahu jasadahu 'alan niran." Orang-orang yang gembira hatinya, tenang batinnya, lapang pikirannya untuk menyambut kedatangan bulan Ramadan, maka orang itu Allah haramkan nanti untuk disentuh oleh api neraka. Jadi, ureueng nyang gembira hati di bulan Ramadan nyoe bukon ibu bapak dan tuan bandum bajée barô, kon tanyoe bloe teuleukong barô, kon kué meusilele, malam mak meugang tatot nyoe tatot jih, tapeugot nyoe tapeugot jih. Bukan itu. Orang yang gembira hatinya menyambut bulan suci Ramadan, sudah dari bulan Rajab, beliau-beliau yang menggembleng Kupinah dah, apa? Karu, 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 karu. Untuk membersihkan zahir dan batin mereka agar suci nantinya ketika memasuki bulan Ramadan. Meunan. Jadi makanya ibu bapak, belum terlambat, mantong tersisa 14 hari. 14 uroe abang lôn tuan bandum kakak. Mari sama-sama kita meminta maaf dosa dan kesalahan sesama kita manusia. Nyoe keuh nyoe ibu bapak Ramadan, agar kita tergolong kepada orang yang gembira hatinya menyambut bulan suci Ramadan. Lakée meu'ah tanyoe tabi-tabi tanyoe lam gampông. Kadang na silap lidah takheun keu gob. Kadang na silap jaroe tacok ata gob. Kadang na silap gaki roh taék u rumoh gob. Lakée meu'ah. Bék malée lakée meu'ah. Karena pakon? Syaitan ibu bapak geupeugot peurangkap, jipeugot peurangkap untuk tanyoe, jipeugot peurangkap, akan dia bangkitkan rasa malu bak geutanyoe untuk talakée meu'ah. Ketika kita melakukan satu kesalahan, hablum minan nas, yang berhubungan dengan manusia, kemudian terasa malée lam batin untuk lakée meu'ah, ketahuilah ketika itu kita sedang terjatuh di dalam perangkap syaitan laknatillah alaih. Kenapa demikian mereka, perangkap nyoe gobnyan? Karena syaitan tak ingin tanyoe lakée meu'ah desya di donya nyoe. Keupeue? Agar desya tapuwoe u hadapan Allah singoh di akhirat. Ketika dosa kita bawa pulang ke hadapan Allah, nyoe ingat kakak abang, maka dosa itu akan mahal harganya. Luar biasa. Ini tipu daya syaitan. Maka bék malée. Bék karena tanyoe nyoe ureueng na pangkat ngon jabatan malée talakée meu'ah bak rakyat tanyoe, bak masyarakat tanyoe. Jangan karena tanyoe ureueng tuha malée talakée meu'ah bak aneuk nyang diyueb tanyoe. Bék karena tanyoe sidroe teungku, tanyoe ureueng malém, tanyoe pimpinan dayah, tanyoe peumateri majelis taklim, malu kita meminta maaf dosa dan kesalahan kita kepada sesama, yaitu kepada jamaah kita. Hana peue malée. Nabi mencontohkan hal yang demikian. Satu riwayat kakak abang dan tuan ban bandum. 18 uroe Nabi tanyoe demam. Riwayat lain mengatakan, 3 hari Nabi kita sakit parah. Watée ka uroe 18 nyan kakak abang, Nabi tak sanggup lagi ke masjid. Namun dipapah Nabi datang ke masjid bertemu para sahabat. Apa pengakuan Nabi ketika itu? Bak para sahabat Nabi geutanyong, "Siapa di antara kalian yang pernah terluka dengan kata-kataku? Soe di antara awak nyoe ngon buet lôn pernah awak nyoe sakét até bak lôn? Uroe nyoe lôn lakée meu'ah bak awak nyoe." Nabi yang dijamin oleh Allah duduk di surganya Allah ketika wafat, Mau meminta maaf. Nyoe contoh suri tauladan yang besar sebenarnya bagi kita. Nabi tak malu meminta maaf. Nabi tak malu menanyakan kesalahannya. Makanya kakak abang lôn tuan ban bandum, nyoe lakée maaf malam nyoe. Meunyoe keulucu cit hana malam nyoe. Nyoe awak nyoe ék deungoe han woe. Bagah awak nyoe woe, bagah woe lu. Meukahan lé manusia nyoe peubuet peumpopot nyoe. Nah, ya. Ka jeuet keu tabiat dan keubiasaan bagi tanyoe aneuk ureuëng Aceh dari selatan, pantai barat selatan sampai ke timur utara. Ka keubiasaan bagi tanyoe ibu bapak berdalih adab. Nyoe aneuk muda jak seutôt ureuëng tuha, kon ureuëng tuha jak seutôt aneuk muda. Tapi perlu kita ingat, dosa itu tak mengenal usia muda atau tuakah dia. Alim atau jahilkah dia? Punya pangkat dan jabatan atau orang awamkah dia? Han jiteupeue lé desya, nyang dosa tetap dosa. Maka malam nyoe, untuk kita tergolong kepada umat yang gembira hatinya menyambut bulan suci Ramadan, mari sama-sama kakak abang, mulai besok pagi, minta maaf kesalahan-kesalahan tanyoe. Meunyoe na silap jaroe tacok atah gob, pulang. Na silap rantang tapuwoe bak meuseujid, pulang balek. Na silap gaki tatok seulop bawoe gob, pulang. Na kadang silap jaroe tapeuplueng kaméng gob, pulang. Hana peue balek, pulang. Apabila kakak abang, kaméng nyang tacok jinoe di gampông, ata gob hana tapulang, tapuwoe u akhirat, maka singoh bayarannya bagaimana? Di padang mahsyar kaméng nyan takot, kemudian taseutôt ureuëng po, kemudian watée meurumpok ngon ureuëng po, kon kaméng nyang tapulang. Tapi peue cit? Amal kita yang akan kita berikan kepada mereka. Toh kalau amal kita ada, ndak apa-apa. Tapi meunyoe amal tanyoe hana bang, meunyoe amal tanyoe hana kakak ibu, maka dosa pemilik kambing itu akan kita pikul ketika itu. Maka ingat, jangan jadikan diri kita itu penampung dosa di akhirat nanti. Ya, ya. Meunyoe na utang-utang meusangkot ngon gob, na péng, bayeue. Bayeue. Nah, bagi abang-abang lôn tuan malam nyoe, kakak-kakak, ibu-ibu, nyang biasa-biasa cok ata gob, nyan ka jipiôh. Hana peukarat lé. Semakin banyak harta orang yang kita zalimi, semakin berat kita nanti di akhirat. Tanyoe nyoe maté, bang. Tanyoe han udeb sabe. Tetap suatu masa kita akan mati. Ketika tanyoe lheueh maté, kiban keadaan tanyoe singoh. Maka pulang balek, pulang, pulang balek. Nah, ya. Jadi, macam abang-abang lôn tuan, adik-adik, meunyoe na silap-silap cok ata gob, ka, lakée meu'ah. Oh, kadang na silap tapeukaru inong gob kiban teungku, lakée meu'ah bak lakoe. Umam nyoe bak lakoe idak deungon teungku kiban. Meunyoe takot idak, bék peukaru inong gob. Sebab nyoe ka jeuet keu problem jinoe kakak abang. Jak ka jeuet keu fenomena alam bagi tanyoe umat di akhir zaman. Nyoe kon inoe lôn peugah, gampông laén, gampông laén. Gampông nyang hana lam donya. Singoh lôn jak ho laén lôn kheun teuma inoe. Meunyoe lôn kheun laju inoe teuh takot hana leupah lôn. Ka jeuet keu fenomena bagi geutanyoe jinoe kakak. Abang, minta maaf, maaf sekali. Nyoe hana inoe, pat laén lôn kheun. Inong jih nyoe meucewek ngon lakoe jih. Lakoe jih meucewek ngon inong jih nyoe. Nah, inoe, wah. Hana keuh. Mita-mita malée tu. Hana, nyoe gampông laén. Hei, ka jeuet piôh. Peue nyang meusti tagalak keu lakoe gob? Peue leubeh lakoe gob? Deungoe kakak ibu, nyang na bak lakoe gob na cit bak lakoe tanyoe. Apa yang lebih pada suami orang lain? Lagée nyan cit tanyoe, bang. Peue nyang leubeh na bak inong laén? Nyang na bak inong laén na bak inong tanyoe, nyang jitu'oh inong laén, jitu'oh inong tanyoe, nyang carông inong laén, inong tanyoe pih carông. Ilôn lakoe lôn teungku, lakoe lôn teungku, wancu. Maka ilôn galak keu lakoe gob. Kak, abang, terutama ya ibu-ibu. Ancu kamoe lakoe awak nyoe lheueh meukawen ngon awak nyoe. Awai hana ancu kamoe. Awai ganteng kami. Han kamoe peuduli keunong teunak bak gob di luwa kamoe jak mita keureuja. Han kamoe peuduli ditipak lé gob kadang di luwa kamoe jak mita keureuja. Han kamoe peuduli anco muka, hijo muka kamoe lam uroe tarek kamoe meumita. Untuk apa? Untuk membahagiakan kalian sebagai istri yang telah Allah titipkan kepada kami. Kami sadar kalian itu amanah yang akan kami pertanggungjawabkan di dunia dan di akhirat. Cuman kamoe jinoe péng kureueng. Kon hana péng kureueng. Awak nyan musti sabar. Kami telah berusaha semaksimal mungkin. Kamoe tueng tupa. Gadôh mata malée kamoe keupeue, kamoe mita beulanja untuk awak nyoe. Di ketika tubuh kami hancur berusaha untuk kalian. Ketika rupa kamoe beda dari gilée, kamoe beda dari gilée. Teganya kalian meninggalkan kami. Apa ni pede? Lagée nyan cit tanyoe nyang agam-agam. Hana peue tagalak keu inong gob. Inong lôn ijo bu. Ijo inong tanyoe ban kareuna tanyoe. Ci ujoe bloe skincare, jok bak inong, glowing pula. Lagak inong tanyoe. Mereka dulu primadona di kampung halamannya. Kalau hana galak tanyoe, jinoe ijo pakon kareuna tanyoe. Ijo pakon kareuna tanyoe, ijo pakon kareuna tanyoe, ijo pakon kareuna tanyoe. Eh, ha, eh, beudak pambo, eh, ha, eh, beudak pambo. Hai ijo, keulabée jih. Ci ujoe-joe péng bloe beudak, ngon skincare, beudak biang mana ujoe-joe, beulagée inong gob. Oh, glowing. Ya kan? Nyoe woe blang poh 6 seupôt, péh di uroe. Han jeuet tacok eungkôt bak muka. Coba, coba sadari sikit-sikit. Maka inoe dak jeuet kakak abang dan bantu. Peliharalah iman sebaik mungkin. Karena inoe akhir zaman, judi, zina merajalela. Judi, zina jinoe kakak ibu hana jiôh lé ngon tanyoe. Kakak jipiôh. Bagi adék-adék lôn nyang muda-muda nyang gohlom meukawen, nyoe ingat beugét. Nyoe adék-adék lôn nyang muda-muda lé. Ayo, meunyoe kana lam até meuheuet, meuheuet. Meunyoe jih lam bak pisang, i likot moh, likot umpung manok, bui jeungeue keu lagoe jih. Ndak indah. Kalaupun kalian berhasil melakukan perbuatan yang keji ini, berhasil kalian lakukan, maka batin kalian akan dihantui rasa ketakutan. Nyan cit ka pasti. Inong lagée nyan, agam lagée nyan. Nyang kadang-kadang ka lheueh lam pikiran nyoe. Kadang cit meungandong hai di holo. Inong lagée nyan cit. Kadang cit, oh. Kadang cit. Kadang cit, kadang cit, oh, kadang cit, oh, kana. Tapi hana kadang, oh, kana. Tapi nyoe ka sibuleuen hana hét-hét lôn meuti, oh, kadang, oh, na. Nyoe meunyoe na ikoh takue lôn lé ayah lôn. Ka WA, WA di tanyoe kiban buleuen nyoe na hét hana bak pui. Buleuen nyoe na hét hana bak pui tamah utah pui, ya Allah, oh, kudu. Watée lagée nyoe bak Tuhan ka meungadu. Kamoe pening udah ka nyoe. Susah nyoe. Maka kalau seandainya na heuet lam até, memang kana kemauan, umpamanya sudah ada kemauan, kawin kalian, kawin. Nikah kalian. Hana péng, bu, hana péng. Bibi na péng. Jeulamé kalau inong, inong Nagan Raya, padit kakak? Mak raya kak kau. Mau dah. Na nyang 20. Mun 4 juta di mayam. 4 juta lhèe reutôh. Meunkali 20, 86 juta umat. Mubulée teumé hana teumé kamoe. Nyoe jadi sabarlah kalian. Jadi, jadi. Pokoknya kawin. Ilôn hana péng teungku nyang na meuh lôn peusapat-sapat jinoe teungku lé manyam teungku. Jeuet, kawin. Hana soe tem teungku, jeuet nyoe. Iji tacot boh mamplam nyan meureuwok reunong. Meunyoe paneuk reunong tanyoe cot bak deun yue. Bèk takarat nyang bak pucôk hana teumé. Bak deun-deun yue, walaupun ék-ék lalat yue. Hana masalah. talék 2 meter, bèk tatikam laôt, Pak Cik. Bak binéh-binéh hadu. Tapi meuko, lagèe nyan jih. Lagèe nyan cit nyoe. Meunyoe nyang jih 15, 20, nyang tanyoe nyang na lhèe, hana peukara nyang jadi. Janda kona. Nyan ju ilèe dangdak, kon dangdak nyan ju. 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 Oke. Janda ngon gadih nyan sama cit. Inoe. Ulôn malèe lôn meukawen ngon janda, Teungku, malèe lôn meukawen ngon janda, Teungku. Rasul sallallahu alaihi wasallam menikah dengan Siti Khadijah. Khadijah, watèe nyan Khadijah dalam posisi bikir, janda atau gadis? Janda. 15 tahun usia Siti Khadijah lebih tua dibandingkan baginda Nabi. Peue malèe? Meunabi mantong janda. Janda ju. Tapi nyan cit, bèk tamita janda nyang teulayeue mak tanyoe. Hana teujeuet mé bak keudè. Tarok lah aneuk janda kon. Umu tanyoe 30, na janda nyang na aneuk sidroe, aneuk dua droe nyang meuninggai lakoe umu-umu 32, umu 33. Nah, tampông. Nyan dilèe. Jangan kalian menganggap para janda itu hina. Tidak, mereka itu mulia. Janda-janda nyoe keuh inong nyang mulia, yang mereka mampu menampung kewajiban almarhum suami mereka untuk membesarkan anak-anak yatim yang ada pada mereka. Ayo, ayo. Keu lé gob nyan, keu lé gob, keu lé gob. Leubeh mangat tameukawen ngon janda daripada ngon gadih. Keu lé gob. Gob keu. Keu lé gob. Pakon? Karena janda ka peungalaman. Muphom. Muphom kiban maksud jih? Ditu'oh peutimang lakoe. Dua pakon? Ka di hawai. Teukeudi beungéh sigoe-goe lakoe, itu. Sabab apa? Jameun pih teuga cit keunoe rot. Maka itu. Makanya dak jeuet adik-adik dua ban bandum yang mulia. Bukan saya paksa kalian nikah dengan janda, tidak. Nyoe nyang lôn peugah, meunyoe kamoe, reunang paneuk. Keunan ju. Nyoe lah. Nah, udahlah. Nyoe nyang gadih-gadih beumeuhai jeulamé awak nyoe. Meunyoe meuhai jeulamé awak nyoe, kamoe pemuda beralih kepada janda. Menyala janda ibu tumbuh. Anak apa kamu? Amok ni. Pokok kawin. Dah ya. Dah ya? Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, minta maaf meunyoe na desya meusangkut ngon gob. Dan tanyoe abah, nyoe ada tanyoe lakée meu'ah, nyoe na peugah teuma. Meunyoe na ureuëng nyang jak lakée meu'ah bak tanyoe, kadang na salah buet icok hareuta tanyoe, cepat maafkan. Karena apa kon? Orang yang dermawan memaafkan kesalahan orang lain, maka Allah juga akan mudah memaafkan kesalahannya. Orang yang pelit memaafkan dosa orang lain, maka ureuëng nyan pun akan berat dan sukar untuk dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ureuëng nyang payah peumeu'ah desya gob, itu berarti dia sombong, merasa dia lebih suci daripada orang yang bersalah. Padahai tanyoe le cit silap dan salah tanyoe. Maka abang-abang mari, nyoe teukeudi na trok aneuk muda bak tanyoe, jak lakée meu'ah bak tanyoe. Peue bangai meu'ah nyoe? Bèk trép-trép dah. Mangat bagah. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Mé saka 3 kilo, pupuk samsip lé saboh. Duek di meja. Ka tamong. Hana payah tamong, Bang. Lôn jeuet di luwa mantong. Kon peulaén teuh bak kuplueng meuilat, Bang. Pakon, Bang? Nyoe trok lôn keunoe, Bang, nyang pertama lôn jak saweue, Bang. Nyang keudua, Bang. Nyang keudua, Bang. Bèk lakée meu'ah, Bang. Peue desya, Bang? Nyang telepon-telepon kak teungoh malam, alôn, Bang. Nyang keulhèe bukan apa lagi. Bang, peumeu'ah desya lôn, Bang. Han pulang di, Bang. Kurak mak, Bang. Ayah dak teubiasa gagah lom. Alif. Ka keuh? Nyoe silat tacok tagok lagèe nyan cit. Kurang. Kaméng bapak, manok bapak, cit bapak, ya dah umpung habéh, dah umpung lôn tukang muda. Habéh tacok. Nyan pih han sép kusabe ya tak lagi lebih nyan. Bak peumeu'ah, meunyoe hana peumeu'ah kiban, meunyoe hana geupeumeu'ah bayeue. Keukeudika taakui lagèe nyan adik abang tuan ban bandum, insya Allah maté tanyoe gohlom na raseuki, Allah yang membayar itu semua nanti di akhirat. Hana roh tajok lé amal tanyoe keu ureueng nyan ketika sampai di hadapan Allah. Dah ya? Dah itu. Yang kedua, nyoe sabab berusaha dalam padit uroe deungon nyang bulan suci Ramadan. Yang kedua, tunaikan kewajiban tanyoe nyang meusangkut ngon Allah Taala. Ingat abang dong bandum kakak ibu. Desya tanyoe ngon Tuhan le, tinggai puasa, tinggai seumayang, tuwoe tanyoe keu nikmat Tuhan, tuwoe tanyoe keu Tuhan, itu bagian daripada dosa kita. Makanya nyoe kakak abang, terutama salat dulu, seumayang. Meunyoe na tinggai qadha balek jinoe, qadha biu-biu. Bèk awak nyoe puwoe seumayang tinggai nyoe u akhirat. Sabab pakon? Meunyoe teukeudi seumayang nyoe tapuwoe keudeh u akhirat, mahal juga harganya salat itu nantinya. Bukan murah. Ingat nyoe, kayém adik-adik nyang muda-muda deh, jangan kalian tinggalkan salat. Meunyoe jinoe awak nyoe tinggai seumayang, sama awak nyoe peuhèk uroe tuha awak nyoe. Jangan kita bikin hari tua kita nanti melelahkan. Nyoe lagèe-lagèe kamoe nyang ka tuha-tuha jinoe nyang dilèe tinggai seumayang. Nyang seumayang kamoe tinggai peue geupeumeu'ah ngon tobat astagfirullahalazim, han. Seumayang wajéb meunyoe tatinggai wajéb qadha. Seumayang sunat meunyoe tinggai sunat qadha. Lagèe nyan. Nyoe dari umu 15 thon ka tinggai seumayang, keumudian trok umu 50, bak umu 50 tataubat. 50 tataubat, 50 tataubat, umu 50 taubat. Nyang seumayang dari 15 sampai umu 50 sigohlom tataubat, apakah itu dimaafkan dengan astagfirullahalazim? Ha? Wajéb qadha. Maka meunyoe dari jinoe tinggai seumayang uroe tuha singoh, hék dah qadha. Nyang seumayang teutap wajéb bayeue. Maka bèk tinggai seumayang. Sithon ka tinggai seumayang abang, sithon ka tinggai seumayang, nyan jumlah watèe nyan 1800 waktu. Sithon. 10 thon tinggai seumayang, 18.000 boh watèe. 20 thon tinggai seumayang. Padit ah? Padit? 36.000 boh watèe. Mau umu 60, 36.000 boh watèe taqadha, sanggob? Bak sot meuputa-puta nyan. Maka jangan kalian bikin hari kalian itu lelah nanti. Bèk beudalih, lôn muda mantong teungku jinoe lôn takot untuk lôn seumayang sigoe, lôn tinggai sigoe, seumayang sigoe, tinggai sigoe, nyang puayang-puayang Tuhan, daripada sigoe-goe na sigoe-goe hana, leubeh gèt hana jih teungku. Ma meunyoe hana, hana puayang Tuhan. Iji seumayang nyoe ibadah mustaqillah, adé. Ibadah terasing. Meunyoe leuhô tapeubuet asa tatinggai, leuhô glah asa meusangkot. Meugréb tapeubuet isya han, meugréb glah isya deungon meusangkot. Lagèe nyan. Taruhlah kalau usia kalian masih, nyoe, coba, coba, oh. Awak nyoe nyang muda-muda gohlom teuntèe cit keu seulayu kamoe singoh. Gohlom teuntèe. Ramé aneuk-aneuk muda nyang meuninggai. Bèk awak nyoe pike ban awak nyoe. Yo, malaikat maut. Ha. Fir'aun dum na teugai. Fir'aun berapa kuatnya Fir'aun? Na trép ngon malaikat maut. Teurok ngon ie Sungai Merah, Laut Merah. Habéh. Maté. Hana teuga ngon malaikat maut. Taruhlah kalian usia kalian nanti sampai 17 tahun atau 70 tahun. Awak nyan tinggai seumayang dari jinoe. Bak umu 60 taubat. Kapan kalian mengqadha salat kalian itu? Yang salat itu mesti kita bayar. Ya, maka yang kata abang tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kamoe nyang ka tuha nyang dilèe kamoe tinggai seumayang, sekarang sudah lelah kami untuk mengqadha salat kami. Agak terasa bosan kami. Yang namun sebosan apapun kita mengqadha salat, salat itu tak akan pernah hilang dari hitungan malaikat meunyoe gohlom tabayeue. Nyoe ingatlah. Kai nyoe bayeue. Bayeue. Kata, makanya adik-adik yang muda-muda, panitia malam nyoe, bèk puwoe seumayang. Bèk peubuet acara dakwah, tameujaga lhèe uroe lhèe malam peugèt teumpat seumayang maté nyang tadi. Kiban lagèe nyoe, seumayang nyoe utak dasar, fondasi dasar. Pertanyaan pertama Mungkar dan Nakir di alam barzakh, "Man rabbuka?" Soe Tuhan kah? Nyang jaweueb amal seumayang. Meunyoe hana seumayang, han tateumé jaweueb. Meu-ak-ak nyoe deh. "Man rabbuka?" Meunyoe ka meu-ak-ak, hana lé geuseu-eu. Peue cit geuseu-ok. Nyoe masalah. Maka seumayang bèk tinggai. Oh, Teungku, lôn ureueng kaya. Lampôh luwah, toko le, lampôh sawét na. Kemudian beko na dua boh. Oh, leungan lôn, keudè-keudè keulontong na meupadub boh. Lôn jinoe lôn tinggai seumayang Teungku, ka lheueh lôn wasiet bak aneuk lôn, meunyoe maté lôn singoh, nyan beko nyang dua boh nyan lôn yue peubloe, lôn yue bloe breuh untuk gantoe seumayang lôn. Bayeue fidyah seumayang. Inoe na bayeue fidyah? Hana? Ha? Hana? Kok nyoe na, hana, hana, hana. Meunyoe bak puasa bayeue fidyah, watèe tinggai puasa. Meunyoe bak seumayang, na cit bayeue fidyah? Ha, nyoe. Deungoe lom. Bayeue fidyah seumayang nyan ibu bapak kon tabayeue seumayang. Seumayang hana bisa bayeue. Nyang tabayeue watèe nyan desya tinggai seumayang. Nyang seumayang tetap tak akan terlepas. Ni contoh, contoh, contoh. Contoh, contoh, contoh. Tanyoe tatinggai seumayang leuhô. Ditamong watèe asar. Lheueh taseumayang asar, taqadha seumayang leuhô nyang tinggai bunoe. Kata-kata, nyan seumayang lheueh taqadha leuhô nyan ka glah deungon Tuhan peue gohlom? Ka, pakon? Ka lheueh taqadha. Nyoe nyang desya tatinggai seumayang leuhô bak watèe leuhô bunoe, ka glah peue gohlom? Gohlom. Desya tatinggai nyan keuh untuk bayeue jok breuh keupada fakir miskin. Nyan, saboh watèe saboh mut. Saboh mut nyan dua kai. Kai dui. Kai, kai. Kai. Bahasa Indonesia jih peue kai? Kui. Kui. Kai. Tapeugah dua boh kai, dua kai. Ka siuroe, siuroe simalam tinggai seumayang, untuk tuboh desya tinggai seumayang tanyoe limong boh mut, berarti 10 kai, 10 kai, 10 kai. Nyang seumayang tatinggai na glah? Han. Kiban cit cara tapeuglah seumayang nyan Teungku, meunyoe na aneuk tanyoe nyang item qadha seumayang tanyoe, insya Allah ketika itu kita akan terbebas. Itu satu pendapat. Tapi satu pendapat yang lain mengatakan, "Man mata wa alaihi shalah faiz," seseorang yang di mana pada dirinya ketika meninggal dunia masih ada salat yang luput, yang tertinggal, la tuqda wa la tufda. Hana bisa qadha, hana bisa bayeue fidyah. Ini garis keras. Tapi ada pendapat yang lain mengatakan, boleh mengqadha, boleh mengqadha, boleh taqadha seumayang, taqadha seumayang untuk bayeue seumayang, boleh bayeue fidyah untuk bayeue, fidyah untuk bayeue desya tinggai. Ma, desya tinggai suma, desya tinggai suma, desya tinggai suma, desya tinggai suma. Desya tinggai suma, desya tinggai suma. Teungku, oh, keu, sebab nyan kon proyek Teungku ka. Kon proyek Teungku, ha. Teungku hana teumé proyek bak beureue, ha. Hana Teungku lam gampông tanyoe bak na ureueng maté nyan jak. Piliah, piliah, piliah. Piliah, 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 nah, piliah, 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 nah. geutanyoe nyang ayah saban tumang ayah nyoe. Nyang seumayang maté hai jih. Apa ju? Oh ya, ni. Pulang. Nyoe beuh lôn na pitung bosak nyoe. Rencana kon keuneuk pulang piliah yah lôn. Kupakat kah. Jadi yah kah watée seulama udeb yah kah na ka kalon seumayang? Hana bang, meujeumaat hana ijak u mancu dah dua yah kah. Tibrat ayah kah, ayah bang. Ayah bang tigo-go na ijak jeumaat. Jadi lagée nyoe deh. Untuk tapupui beban yah tanyoe. Walaupun brok nyan yah tanyoe, walaupun hana geuseumayang nyan teutap yah tanyoe. Ngon reuôh gobnyan rayeuk tanyoe. Ngon hék gobnyan tanyoe jeuet keu ureueng. Jadi, untuk taqadha seumayang yah tanyoe hana mungkin, sabab tanyoe pih hana taseumayang. Hana taseumayang. Jinoe tapupui mantong beban desya tinggai seumayang yah tanyoe. Sama jih kiban tapulang fidyah. Ilôn hana sapeue na bang, ka deungoe lé. Eunteuk bang, bang tulak fidyah seumayang yah bang keu kah, ikah ka tulak ma fidyah seumayang yah kah keu bang. Ilôn hana breuh bang, breuh lôn teuka kupulang keu kah, ka jeuet keu ata kah, nyan ka pulang bak lôn. Mak mulai cara bang. Eunteuk kon, ban kupulang breuh lôn teuk keu kah, eunteuk ka teurimong, kemudian nyan ka jeuet keu ata kah, lheueh ka jeuet keu ata kah, kah ka pulang mata ayah kah bak lôn. Kon ka bak na. Tapi ka ingat, bék lheueh kupulang ata ayah lôn bak kah, kawoe ju, kawoe ju, kawoe ju. Buka lah. Nyoe pemuda tu lah. Makajih nyoe piléh ngon beupah dah, bak nyang murit. Eunteuk ka pulang ata tanyoe keu jih. Nyoe fidyah yah lôn kupulang keu kah. Alhamdulillah bang ka lôn teurimong, tapi fidyah yah lôn hana kupulang. Ilôn peureulée breuh bang. Nyang kiban jeuet cok breuh lom, han jeuet lé. Haram kita mengambil karena itu bukan hak milik kita. Ya kan? Kiban cara tapulang bang? Ya nyoe. Ya, bang. Beutôi. Taitong je, padum umu yah kah? Padum umu yah kah? 65 thon bang. Oh, tuha tu. Aduh. Tapotong balek 15 thon, tinggai 50 thon. Ya? Berarti 50 thon tabayeue. Sithon, sithon, sithon. Sithon tinggai seumayang, berarti padum boh watée? Sithon nyan 360 uroe, 360 uroe kali limong, 1800. Berarti sithon 1800 boh watée, eh? 1800 boh watée, berarti 1800 boh mut. Meunyoe 1 mut 2 kai. Meunyoe berarti 2 kai 1 mut, 1800 kali 2, 3600. 3600 tabagi peuet, karena pakon siarée 4 kai. Tabagi peuet, menjadi 900, oh, bilée. Hai, jong, jong, jong. Aju, aju. 900 arée. Saboh sak 9 arée, 900 bagi sikureueng jeuet keu siribée. Oh, ju. 100. Tapeugah 100 ju. Berarti sithon tinggai seumayang yah tanyoe, payah tatulak fidyah 100 boh sak. Mak 100 boh sak le bang ah. Hana péng nyoe. Meunyoe nyang na breuh jih 10 boh sak kiban bang, tatulak 10 goe sithon. Berarti 10 goe tulak, bang tulak keu kah 10 goe, kah tulak keu bang 10 goe, sithon. Berarti meunyoe 50 thon bang, 500 goe tulak. Umak meukuboh i babah nyoe bang. Tapi ban tapeugét kanyang ayah tanyoe. Laju. Ada kan Melayu? Bismillahirrahmanirrahim. Kali kata bayang tak? Hana kutu'oh tueng bang, ibang di hana cit. Tapi hana syarat seumayang, hana syarat tueng seumayang. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe fidyah seumayang yah lôn kupulang keu kah. Alhamdulillah bang, terima. Nyoe fidyah yah lôn kupulang keu bang. Alhamdulillah. Nyan lagée nyan. Fidyah yah bang pulang keu kah. Alhamdulillah, fidyah yah lôn pulang keu bang. Alhamdulillah, fidyah yah bang pulang keu kah. Alhamdulillah, fidyah yah bang pulang keu kah. Lagée nyan ju. Fidyah yah lôn pulang keu kah, fidyah yah bang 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 pulang keu kah. Ya, lôn pulang keu bang, bang, fidyah yah bang pulang keu kah. Fidyah yah bang pulang keu kah, fidyah yah lôn pulang keu bang, fidyah yah bang. Tukar-tukar ju abai. Ka lheueh meuseureutoh goe ka rab meukuboh keu bang, yo. Tapi rukok nibak bang, ha, rumoh. Rukok nibak ilèe, nyan sambung dong. Pidiang nyang lôn pulang keu kah, pidiang nyang kah pulang keu lôn, pidiang nyang lôn pulang keu kah. Nyan nyang ujong jih peue nyan ho jeuet, tiga setel. Meunyoe teukeudi peureulèe keu jih, watèe ka trok bak jih, bèk teurimong lé. Meunyoe peureulèe keu tanyoe, lagèe nyan ipulang lé, bèk pulang lé. Tapi beras ini nantinya kita berikan kepada fakir miskin. Itu dia. Nah ya, meunyoe hana poyang-poyang Tuhan, tunggu, kon na poyang. Muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe sithon 100 boh sak, 50 thon padum boh sak? Meunyoe sithon 100 boh sak, meunyoe 10 thon 1000 boh sak, meunyoe 50 thon, 50.000 boh. Na ureueng nyang tem peuteubiet keu ayah 50.000 boh sak? Andai ka deungoe. Bèk ata jih, ata nyang itinggai lé yah, hai deungoe. Hana peugah. Hana peugah. Jadi maka dengan demikian kakak abang dan tuan bandum, beginilah caranya. Maka salat jangan pernah kita tinggalkan karena salat mahal harganya di akhirat. Oh, lôn teungku bah kubayeue seumayang di akhirat mantong. Jeuet, hana masalah. Tapi peue taingat. Meunyoe seumayang taqadha inoe di donya saboh watèe seb 5 minèt. Meunyoe tabayeue donya inoe saboh watèe seb 5 minèt. Meunyoe tabayeue di akhirat singoh, saboh watèe payah taduek lam nuraka 280 thon. Meunyoe di donya tabayeue seumayang luhô peuet boh watèe, seb watèe 5 minèt. Taqadha. Meunyoe tabayeue di akhirat singoh, saboh watèe seumayang luhô, untuk bayeue nyan payah taduek lam nuraka 280 thon. Jadi, salah awak nyoe, bayeue inoe peue bayeue idéh? Kenapa patah-patah? Oh, lôn teungku keuneuk bayeue inoe siteungoh, idéh siteungoh teungku. Jeuet. Oh, lôn teungku bah lôn bayeue idéh di akhirat mandum. Karah. Hana keuhai. Kita pulang pikir pada masing-masing. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, ibu-ibu tuan bandum, cobalah kalian ajak suami kalian sholat. Sebab ramé kamoe lakoe nyoe kamoe patéh keu inong. Pakon? Karena kamoe yo keu inong. Rata-rata kamoe lakoe takot keu inong. Kadang haba teungku han ék kamoe deungoe. Majlis taklim beuo kamoe jak, kadang ngon narit awak nyoe kadang-kadang, minta maaf, minta maaf, ngon narit awak nyoe kadang sadar kamoe lakoe, walaupun kalian bukan santriwati duduk di pesantren dulunya. Bapak, kamoe nyoe sering kamoe deungoe keu awak nyoe karena cit, oh, realita fakta, 85 persen lakoe takot keu inong. Bukti sigoe. Rot 80 persen kakak abang, aneuk ureueng Aceh, tumbon inong daripada lakoe. Pakon lakoe pih jeuet? Menderita batin. Ramé tanyoe nyang pih jeuet lakoe. Inong 80 kilo. Agam 40. Meutapi-tapi, tapi-tapi lé ureueng lé kon. Kata-kata, kata-kata ya. Onda jungkat onda. Ha, kan? Makanya abang-abang, nyang tanyoe tumbon-tumbon inong, bang. Tatingku cit hai. Nyoe teukeudi sakét hai tatingku, bèk tahu bak gaki. Na cara peue? Bloe grek saboh. Teukeudi singoh sakét tinggai seumpom lam grek, indak rumoh sakét. Laju tu. Tatingku cit hai nyan, iji 80 kilo, tanyoe 40 tatingku. Lagèe keunong bakong peuet bak tu. Oh, iya. Ha, iya. Dah kenyang. Kamoe lakoe nyoe baper bawa perasaan sebenarnya. Kamoe nyoe kon yo teubeutôi keu inong, tapi kamoe bunoe dakwah. Sebab kamoe agam ka dari dilée. Kalau dakwah ngon inong, kamoe nyang bawa perasaan. Kupi hana mangat tajép, bu hana mangat tapajoh. Beda ngon inong. Inong makin teugai paké ngon lakoe, makin teumamah baju bu. Tidak meunan. Sebab pakon? Pada dasarnya kakak abang, agam peureulée keu inong, kon inong peureulée keu agam. Dari dilée lagée nyan. Nabi Adam peureulée keu ngon itu Siti Hawa, peue Siti Hawa peureulée keu Nabi Adam? Nabi Adam peureulée keu Siti Hawa. Maka tanyoe mantong bang nyang peureulée keu inong, inong seubeutôi jih hana meupeue tanyoe. Nah, nah, hamba bèk. Aman lagée tanyoe. Itanyoe nyoe na ureueng tanyong bak tanyoe. Ikah toh gét watèe meulahé meuninggai aneuk ngon meuninggai inong? Toh gét kah? Meunyoe bak tanyoe lakoe, yôh, meunyoe jeuet tajaweueb, beurani tajaweueb. Lôn leubeh gét beurangkat aneuk mantong bah keu tinggai inong. Meunyoe inong hai gét. Kak, toh gét awai meuninggai lakoe daripada meuninggai aneuk, daripada meuninggai bang kak? Ilôn meunyoe bak lôn baki beurangkat bang kah ilèe. Hana jeulaih bang kah. Kureueng gaséh sayang geutanyoe. Kon kureueng gaséh sayang, seubeutôi kureueng peureulèe inong geutanyoe. Peureulèe, peureulèe, tapi kureueng. Kureueng. Tanyoe nyang that peureulèe. Makajih tanyoe nyoe kan leubeh sayang keu inong daripada keu aneuk. Meunyoe tawoe i gunong, tacok sawét, tadodoh sawét. Takalon aneuk tanyoe pangke lé tetangga. Seunyum na. Nampak dah? Tapi kalau inong tanyoe iduek lam lumueng tetangga, ngon dodoh sawét dah ulôn. Pakon sayang tanyoe keu awaknyan. Ya kan? Kenyataan aja makan. Oh, ya. Jadi, cobalah ibu-ibu ajak suami kita sholat. Cuman nyoe cara bak awak nyoe. Cara pakat lakoe seumayang nyoe kakak beuseuleuh. Bèk dot-dot. Meunyoe cara awak nyoe dot pakat kamoe seumayang, pakat kamoe seumayang cara dot-dot, nyan walaupun kamoe salah, teutap kamoe teunak beuna. Nyan prinsip kamoe agam. Hei, mayang, mayang. Kamoe teuh hana seumayang hana malèe. Nyang keubiet tu kamoe peue? Seumayang mak lah. Tak seumayang dah. Tam-tam syeuruga nuraka syahadat nek lah. Bah lah. Nyek-nyek lah kamoe tapi. Nyang meunyoe cara gata. Tapi cuba cara seuleuh. Nyoe woi nyoe. Tapi si kena teupeue dah, dah. Oh, le. Lakoe dia nak sembahyang. Lakoe dia pada teupeue. Dari akad nikah, apa kan, trok jinoe meusujud. Itu kata ayah bosku. Kada teupeue dah. Woi nyoe tu. Woi nyoe, woi nyoe. Lakoe dia pun kada teupeue. Bang. Ha. Hana banyak deungoe pidato dah, bang. Nah. Hana deungoe, bak jalan lodong. Awai dah bang, wow. Awai biu. Pakon? Hana mangat. Nyang keuneuk laju rencana. Seumayang Isya ka lheueh, bang. Cit ka teupeue hana seumayang. Tanyong dong. Seumayang Isya ka lheueh, bang. Kon malèe ke? Nyan bèk paksa lé, bèk paksa lé. Iem ju. Singoh beungoh, preh beudôh beungoh, poh padum? Langsung, langsung, langsung. Poh 7, poh 8. Bantu cek-cek kayu, cek-cek kayu. Lagèe nyan ibeudôh, jak bak mon, tiga kurang. Bang, tuboh, bu. Cek-cek kayu tiga. Ada yang kebayang, bèk paksa. Leuhô blang dong. Bang, kan ka tuboh watèe leuhô. Oh. Asa blang dong. Asa bang. Maghrib ni dah, bang, maghrib. Ujoe awak nyoe ulang nyang model lagèe nyoe 15 uroe jih, 15 uroe jih. Lôn yakin, sibatat-batat lakoe nyoe tacak di seumayang. Kecuali kon ureueng lakoe nyoe. Nyang peubuet api, ya. Makin nyata ada daripada manusia. Hei. Lôn yakin di seumayang. Datuk tetek layar, tetek layar, tetek layar. Tetek lagi, tetek lagi, tetek lagi. Ya, lakoe tanyoe bak mon, geudok laju. Baik lama, tengok mano. Bang. Bantu share lé, tetek laju. Nyan ka seumayang, musala ka lheueh puléh lam kama. Lôn pun dak ya. Nah, kita salah lagi. Kita nyoe teuka keu dunia ju. Lôn mati ka, hai seumayang lah. Sebab kamoe agam nyang hana seumayang, untuk pupom seumayang, malèe kamoe ngon ureueng. Teumasuk inong kamoe. Beuralui musala nyan kamoe lamon, kamoe ujong, oh, cit keu inong donya ka teupadan cit. Bukan teubiet inong lôn seumayang ju, tu mangat ju, hana deuh kandang lagi. Malèe mata nyoe. Seumayang, teubiet dari lam kama manoe ka lheueh deh. Ban kalau lam kama ijakong ka na inan, bajèe oblong ka na inan. Tok ju ijakong, kemudian tok bajèe oblong. Ha, kupiah cit hana. Ha. Dong ju nyang jaroe nyoe, mukai. Na peue hana jinoe, oh, kai teubiet peue hana lé. Bak kamoe malée. Oh. Teuujoe keu seumayang lé kadang mangat. Allahu Akbar. Ban. Timbang kai tamong ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mana tu bayang? Arrahmanirrahim. Lam até cit kana. Bèk keuiwoe ilèe inong lôn, bèk keuiwoe ilèe inong lôn. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ku, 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 tu aneuk batèe dua. Uma iwoe cit. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Geulubong tu pintoe. Dah, dah seumayang laju. Makanya ibu-ibu kalau takalon lakoe deungon teungoh seumayang, teubiet balik. Duek di luwa ilèe. Nyamok lagèe teungku teung dia. Pengorbanan kalian sangat kami hargai. Ha, bah pih pajoh lé nyamok dia. Dan meunyoe ka lheueh seumayang, watèe tamong lam rumoh teuk bèk ceukot-ceukot masalah seumayang. Pokok hana teupeue. Bèk di wah ka lheueh seumayang bang, mangat seumayang bang. Enak kan, mangat seumayang bang. Nyan lah putih tu jumoh lagi. Nyan juga nanti kamu bang. Nyek-nyek peulom meunyoe kamoe teungoh seumayang, wajah penyek-nyek. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Dua bagi ada pak, cie, cie. Nyan ka hana lé. Lheueh seumayang musala cit bak muka awak nyoe teulat tu. I kamoe nyang bèk awak nyoe puasa. Meunyoe kamoe teungoh seumayang. Peue lom nyang ban-ban seumayang. Aneuk tanyoe iwoe beuet, kadang-kadang na lakoe, lakoe ayah teungoh seumayang Isya. Keuneuk nyoe, "Mak, ka geuseumayang ayah, Mak." Pakon, Mak? Kamoe malèe. Ha, lheueh nyan baru jeuet. Kana sibuleuen, 2 buleuen lakoe tanyoe seumayang. Baru peugah bak lakoe tanyoe, "Bang, banyak orang sholat di dunia ini, Bang. Ramé ureueng seumayang lam gampông tanyoe, Bang. Tapi sangat minim dan sedikit orang yang mau membenarkan cara sholatnya." Maksud, Bang? Bang, jak majelis taklim, Bang. Itanyoe bah keubiôh amalan tanyoe, Bang, cuma seumayang wajéb, tapi beutôi tapeubuet lagèe geupeurunoe dalam syariat. Ikah lagèe teungku rayeuk, ikah. Kon masalah teungku, Bang. Seulamat, Bang, di akhirat, teungoh seulamat lôn. Tamong lam nuraka, Bang, Bang, teungoh paki intong lôn. Ibang tamong nuraka, pintoe syeuruga lôn tapak bang, ngon pintoe lôn bang mé keudeh, mai lôn hok tamong. Nyoe kon masalah awak, je, bang. Nyoe kuyu bang lagèe nyoe, nyoe bang, pernah keu gèt keu bang nyang keudua gèt keu tanyoe bang. Tanyoe na seumayang nyoe mangat lam rumoh tangga. Nyoe aneuk deungon dua uroe teuk bang, ka na ureueng teuka, kadang na ureueng teuka bang, tukang peuganti kasah nikah bang, oi. Nyoe gèt-gèt lagèe laén nyan tak paham. Pajan majelis taklim, ah? Nyang kon lheueh suboh, bang. Mapan majelis taklim? Nyang kon lam gunong. Majelis taklim bak seumeujid. Bak meunasah, bak pesantren na cit majelis taklim. Hadir. Lagèe nyan jih. Hadir. Sebab ileumèe nyoe ibu bapak tapeuguna ileumèe nyoe pajan keutika teungoh tapeubuet ibadah nyang meunyangkut deungon ileumèe nyan. Ileumèe puasa nyoe hana peureulèe tanyoe sigohlom tamong puasa. Ileumèe puasa peureulèe tanyoe watèe ka tamong Ramadhan. Ileumèe seumayang peureulèe tanyoe pajan watèe teungoh tapeubuet seumayang. Maka bang sigohlom peubuet seumayang bang jak meurunoe. Teuk malam bak majelis, teuk malam bak masjid. Bang jak. Kujak. Ya. Meunan beurangkat lakoe tahu, bang inoe lé. Na bang mé péng. Keupeue bang? Teungku abang, watèe jak u pesantren dilèe, abéh umong ipeubloe lé yah lôn. Ai malèe, jinoe ipeubeuet tanyoe. Hana lé meulima rubèe teuk tajok keunan, teuk na kotak inan dikeulileng. Bak patong na 5 rubèe, han 2 rubèe. Bèk teuk trok kotak keunan makanan laén. kulubung tapi beudang. Nah, siap dia lagèe nyan. Kon hana jeuet-jeuet. Siapa dia? Yuk, kamu boleh nanti lewat peugah. Hana lagèe nyan. Meunyoe hana lagèe nyoe, hana itée. Ilôn malèe kujak umeung keugiek kiban cara, malèe kujak majlis taklim ngon awak nyan kiban cara. Jeuet cit, bang. Teunang, Bapak. Lôn mita teungku untuk peurunoe seumayang bang ilôn di rumoh. Berarti? Kon nyan bareh, ha? Mita teungku sidroe. Hana peureulèe trép kakak abang meurunoe seumayang. 15 minèt di simalam. Sip. 15 minèt simalam. Bagi adék-adék nyang muda-muda, adék kalian ramé di sini nyang muda-muda. Cuba pakat awak nyan meusiploh-siploh droe saboh-saboh keulompok. Saboh keulompok mita teungku sidroe. Saboh keulompok mita teungku sidroe. Meunyoe na 10 droe teungku lam gampông tanyoe item peurunoe seumayang, 100 droe aneuk muda seulamat daripada seumayang nyang hana beutôi. Singoh, watèe peugöt PHBI lagèe nyoe, peugöt sayembara aneuk muda. Sayembara azan, sayembara seumayang suboh, kèk keunoe. Lagèe nyan. Banyak kalian ini yang bisa, yang cantik suara kalian. Tapi nggak berani kalian azan di masjid. Nyoe lam puasa singoh bak masjid. Watèe tanyoe nyan zikir tarawih. Hana malikil ma'bud. Na inoe mak? Bèk tapeuli lé bak ureueng tuha. Na awak nyoe. Pak nyoe lagak-lagak tu. Hana ureueng awak nyoe deungoe watèe bak mikrofon lah. Malikil ma'bud, malikil maujud, malikil hayyu la yanamu wa la yamut wa la yamut abada. Han keuweue. Nyoe kadang na nyang jih na inan ipeugèt. Untuk nyang mangat keu monggo peunyampu bak kudok ita kali. Coba kalian nanti yang muda tampil. Keuchik muda, aneuk muda bersatu. Coba kalian. Nyoe malam nyoe. Aneuk muda. Aneuk muda keulompok nyoe, imum. Kamoe imum mangat. Lapang kamoe biôh. Nyoe imum meunyoe lam puasa hana leupah tahu. Hana soe gantoe. Na meuninggai syedara kamoe jak keudeh kadang teuk nyawa jangan mupèk-pèk lam si. Imum aja berkewajiban di gampông karak lé pak. Tapi coba meunyoe aneuk muda kalian bisa solat nantinya, sudah belajar kalian. Hana peureulèe trép-trép, meunyoe yakin awak nyoe 6 buleuen, insya Allah 6 buleuen lôn yakin seumayang awak nyoe carông, tung i seumayang awak nyoe beutôi meunurot syariat, kemudian seumayang mayat apai, kemudian lheueh nyan peupian lam uroe tauhid mutakallim keunan selesai nyan. 6 buleuen. Peugah sayembara singoh aneuk muda, oh ya Allah ya Karim. Oh, ramé aneuk muda nyang hana carông azan, hana carông ragu. Meukawen tanyoe singoh meunyoe azan hana carông kiban tapeuazan aneuk. Oh ya Allah. Bak perawat ayo azan. Nyoe pak kali kamoe peumanö pak, pak peuazan. Hana ilôn kutok dak ibu-ibu juga azan. Kong jahanam dak ayah ya? Sebab itanyoe kon hana carông azan, peue cit hantom azan. Ragu. Asyhadu an la ilaha, asyhadu anna, asyhadu anna, asyhadu an la. Kudeungoe zikir asyhadu anna tiga go, asyhadu an la tiga go, nyan toh ya. Inoe aku juga masalah. Maka coba adik-adik yang muda-muda, oh ya Allah, kalaulah seandainya nanti kalian mau begini, peugöt beuet lagèe nyan, meurunoe. Iji meurunoe nyan hana meusti na balè. Hana meusti na balè. Kalian na nyang meukat warong. Poh 11 tôp warong atau poh 12 tôp warong, mulai meurunoe dari poh 12 sampai poh 1. Meunyoe 10 droe sijeuem ka sép watèe hana peureulèe panyang-panyang jih. Dari mulai tanyoe rukun qauli, rukun qauli nyan. Rukun qauli, kemudian lheueh nyan pokok rukun qalbi. Alheuh ka carông rukun qalbi, peutamah rukun qauli. Alheuh nyan baru rukun fi'li. Saboh-saboh. Teungku geutu'oh cara peurunoe teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ada beul? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Bèk alham, alham. Alhamdulillahirabbil alamin. Ka saboh nyoe nyan, diulang lé teungku, ulang cuma 50 goe. Alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillah. Ka habéh 50 goe, adu ka. Nyoe ka seumayang ju ilée ngon alhamdulillah nyan trok teungoh beungoh. Malam singoh ka ulang lom bak lôn, meunyoe beutôi mantong lôn pinah Ar-Rahmanir-Rahim, meunyoe hana beutôi malam singoh teutap nyan mantong. Lakée nyoe cara jih. Sabab ureuëng nyang ka carông Fatihah cit kana ata droe, beda ngon aneuk miet. Untuk tapeugadôh nyang kana malakah bak lidah nyan, payah tayue ulang-ulang ilée. Makajih leubeh mangat tapeurunoe aneuk miet daripada tapeurunoe ureuëng tuha. Ma Teungku na teupeu peubuet lagée nyan Teungku? Lôn peubuet. 2 thon leubeh kureueng lôn peurunoe ureuëng tuha masalah nyan. Meupadé-padé. Watée jatah ureuëng tuha nyoe jih mungken. Watée jatah jih awak laén-laén bukan mungken. Isi lagée nyan lôn bukan jih. Model aja tes, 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 tes. Ka trok bak tahajud, ka trok bak tahajud. Ata nyang rukun-rukun dalam peurunoe, nyang baru sunat-sunat keu bapak. Attahiyatu, karatu, salawatu, ikuli. Ilôn ka hai beutôi lagi, ilôn ureuëng cék jih. Nyang laén nyang tuha-tuha meupunggeng-punggeng ikei meunan. Peue kah kheun ikei. Nanti pada jatah jih, nyoe dua nyang peugah. Maka Nyang bék peusaho meulintée ngon Tuhan, ancô. Nyang dok meunyoe meulintée, sabe meulintée. Mupakat aja meulintée-meulintée waktu mana bandum pakat. 10 droe. Bék ramé-ramé lagi. Jangan ramé. Na pernah lôn watée lôn teumeubuet At-tahiyyatul lhée uroe, lhée malam entang-entang nyan. At-tahiyyatul, at-tahiyyatul, at-tahiyyatul. Na. Hana salah dulu. At-tahiyyatul lagi. At-tahiyyatul, at-tahiyyatul lagi. Payah lôn peupaneuk. Atta, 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 atta. Na lôn peupaneuk. Atta, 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 atta. Imam dogo. Atta, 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 atta. Nyang laén hana pernah tanyong lagi. At-tahi, at-tahi. Tok lagi ha. Maka jih untuk membenarkan, nyoe bacaan tahiyat akhir itu wajib. Rukun. Makanya abang-abang, adik-adik, coba abang-abang nyang meurunoe, ha, meurunoe. Nyan teukeudi meurunoe, seumayang, seumayang. Sebab lagée nyoe kakak, pakon lôn yue peurunoe, lôn yue pakat lakoe nyan seumayang? Pakon? Supaya jangan lama kalian menanti kami di surga nantinya. Geunyoe. Lôn barat trok watée nyoe. Ya. Kalau awai awak inong tamong syeuruga dudoe lakoe, nyan awak nyoe teupaksa preh kamoe singoh lam syeuruga. Pakon? Karena lam syeuruga hana bidadara, nyang na bidadari. Bidadari inong sama ngon awak nyoe. Nyan masalah jih. Teukeudi lakoe tamong lam nuraka teupaksa preh, meunyoe hana seumayang, tapreh, meujuta thon. Dong, buka pintu nyan. Keu lé bidadari, "Makcik, ho cik, cik, makcik, cerita cik, cik kah piôh bak ngon ni siat." Hamé tak ngon ni cik kah? Padahai kon jih piôh bak ngon, cik ngon piôh bak jih. Cik jih muka warong nyan. Tapi nyoe beda. Kalau seandainya kami yang laki-laki, insya Allah, mudah-mudahan iya, kami yang dulu masuk ke surga Allah, kalian perempuan yang masuk ke neraka Allah. Nyan lakée meu'ah kakak, nyan lakée meu'ah awak nyoe. Nyan lakée meu'ah. Pakon nyang tunggu? Karena kamoe saboh teumpat éh na geujok bidadari lé Allah tujoh droe. Man tujoh droe ka na kamoe preh awak nyoe teubiet bak awai nyoe. Nyan lakée meu'ah. Hanya mangat dak inong, mangat dak agam nyang tunggu. Bak saboh sisi mangat agam, di sisi nyang laén mangat inong. Ureueng inong nyang paleng mudah tamong syeuruga. Kamoe agam meupayek-payek, meutapi-tapi sideh dong. Bèk tapike tanyoe ban ka taat jak bak masjid lain sebagainya, majlis taklim tajak, kemudian nyoe ka pasti, oh, belum. Masih banyak kewajiban-kewajiban yang belum kita tunaikan. Tapeudiyeu aneuk tanyoe hana teu'u-teu'u lé. Tapeudiyeu peurumoh tanyoe nyang teubiet ngon bajèe daster sapai u luwa, boboh sapai u luwa. Nyan tanyoe singoh. Bèk tapike glah tanyoe. Inong teumampu ikeue rumoh hana meujilbab meunyoe keu mata. Tanyoe lakoe di tateubiet takalon, seuleueng dong tanyoe. Oh ya Allah, nyan tanyoe singoh. Tapi kalau inong cuma mau melakukan empat perkara. Pertama, mau dia sholat ketika sampai waktu sholat dan benar cara dia melakukan sholat menurut syariat. Dah. Yang kedua, trok bulan Ramadan ni tem puasa. Tem puasa. Kemudian nyang keulhèe, taat kepada suaminya. Nyang keupeuet, menjaga kehormatan dirinya. Empat mau dia lakukan, singoh di akhirat Allah yue piléh pintoe syeuruga toh nyang keuneuk itamong. Cuman peuet. Ika makan nanti. Peuet. Trok dah seumayang, tu'oh seumayang. Tem seumayang dan tu'oh cara seumayang. Trok Ramadan puasa, tu'oh cara puasa. Kemudian taat bak lakoe, kemudian lheueh nyan menjaga kehormatan dirinya. Selamat kalian. Amal sunnah kadang hana, ndak masalah. Nyoe. Sebab pakon? Taat bak lakoe nyan leubeh daripada peue-peue laén geujok lé Allah Taala. Dan nyang geukalon lé Rasulullah di malam Isra wal Mi'raj, dalam nuraka ramé ureueng, nyang pakon? Geutanyong lé Nabi, tanyong bak Jibril, "Jibril, banyak kali wanita-wanita Jibril, perempuan-perempuan Jibril?" "Itu gambaran dari umatmu ya Muhammad." "Keujeuet awaknyan tamong nuraka Jibril? Apakah mereka tak sholat Jibril? Mereka tak menunaikan puasa di bulan Ramadan Jibril?" "Muhammad, mereka menunaikan kewajiban mereka terhadap Allah. Mereka sholat, mereka itu Muhammad, awaknyan Muhammad seumayang, awaknyan Muhammad puasa." "Pakon cit mu Jibril? Pakon cit Jibril awaknyan nuraka?" "Kebanyakan nyang lam nuraka nyan Muhammad ialah wanita." Kak ibu, meunyoe le ipuwoe lé lakoe, oh ya Allah ya Karim. Seunyum dalam seupôt nyoe. Nah, meunyoe biôk ipuwoe lé lakoe, nasi uroe dua uroe lhèe uroe peuet uroe kadang meulingkeue buleuen kadang cit biôk beulanja kadang cit han sép, nyan ka mulai pincu lagèe babah baneng. Nyoe peue? Ini yang banyak. Makanya abang-abang, kakak-kakak, terutama yang perempuan, ya, yang perempuan, hargai suami kalian, terimalah apa adanya. Ya, lagèe nyan. Nah, ya. Ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah kembali kita ke persoalan dasar. Dah ya. Kemudian tanyoe membersihkan hati. Rajab, Syaban, bersih hati. Teugon-teugon. Sifeuet até nyoe, bang, tanyoe mandum nyan. Nyoe kon awak nyoe, lôn nasi. Dengki, iri, khianat. Cara saja kita menekan sifat hati ini agar dia tak muncul ke permukaan. Itu aja. Tak lebih daripada itu. Lagèe nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tamong Ramadan tanyoe biôk, karena Ramadan mungkin 14 uroe teuk. Nyan umu panyang tanyoe 13, 12 uroe teuk. Ibu bapak, perlu kita sadari untuk taulang kaji biôk. Di dalam buleuen Ramadan nyoe syaitan nyang paleng toe ngon tanyoe dua boh watèe. Itu paling dekat. Paling dekat. Bahkan bak nyang watèe laén toe cit, tapi hana seutoe bak dua boh watèe. Yang pertama, syaitan nyoe paleng toe ngon tanyoe ketika mata uroe cot di ateueh langèt. Cot uroe timang, sampai poh 2. Nyan watèe nyan syaitan itoe. Meunyoe bak watèe nyoe tanyoe mantong keureuja, amat-amat, alamat-alamat, teuploh puasa nyoe. Meunyoe watèe nyoe mantong tanyoe bak teumpat, umpamanya teumpat di mana tanyoe gohlom trok u rumoh, sabab pakon? Bak watèe-watèe lagèe nyoe, kakak, bèk imon, bèk imon, ie kubang bui jeureunéh geutanyoe. Nyoe watèe-watèe lagèe nyoe. Meunyoe meunan nyoe. Tanyoe teungoh woe seumén poh 12 gohlom lheueh takarat, takarat, keumudian jih seumén ka lheueh taduek, keumudian seumén ka lheueh tajawoe, keumudian jih gohlom habéh tapasong, meunyoe teukeudi tawoe teuk keu seumén gob ibeungèh tanyoe taduek, duek, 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 buat tai segala. Nyang sah lagèe tanyoe. Hana peue ka karat, ka buka aju. Jika ka keureuja untuk ka peutunai keuwajiban kah bak aneuk ngon bak inong kah. Nyoe hana ka keureuja peue ipajoh lé awaknyan, nyang keuwajiban, nyang keuwajiban kah. Ka buka laju, mangat ék ka keureuja. Tuhan maklumi keuadaan kah. Tuhan ka peusalah. Inan geutanyoe wie uneun deungon hana ureueng taseunom di lam timna sigoe ka troh dah beudôh. Meunyeusai tanyoe lheueh nyan. Makanya kakak abang cobalah ya, coba. Nyoe kalau bisa bagi abang-abang lôn bapak-bapak. Dak jeuet lam buleuen puasa nyoe kalau bisa free lah tanyoe keureuja. Kalau bisa. Pakon 11 buleuen abang. 11 buleuen tuboh tapaké untuk keureuja. 11 buleuen jaroe gaki tapaké untuk keureuja. Meunyoe jeuet iteumeunak, tuboh iteumeunak. Dak jeuet sibuleuen hana peupré. Meunyoe kupré keureuja teungku, peue kujok keu aneuk lôn? Kon nyan alasan teuh. Ngon peue kubloe bajèe, ngon peue kubloe ngon bubuka. Geutanyoe, Pak. Tanyoe keureuja hana payah, tapi rumoh tangga tanyoe aman. Kiban cara? Meunyoe kheun lé ureueng tuha tanyoe, meunyoe kheun lé ureueng tuha tanyoe dilèe, seudia payong sebelum hujan. Mantuk puasa nyoe hana mungkin lé, puasa ukeue, puasa ukeue, puasa ukeue. Nyoe puasa ukeue. Masyarakat, lôn peubuet dan ngon nyang laén juga melakukan hal demikian. Lapang, insya Allah lapang. Ha, iya. Nyoe supaya bulan puasa slow, santai, relax ni. Enjoy. Tarawih mangat, dumpeue mangat. Kok-kok dah. Malam uroe raya, atau keu malam raya, malam ditamong buleuen Ramadhan nyoe singoh, buleuen Ramadhan nyoe. Kalau bisa, kalau hana buleuen Ramadhan, uroe raya. Malam uroe raya tanyoe singoh, bloe ju céléng iték saboh. Igob iploh céléng, tanyoe bloe céléng. Tuléh ju bak céléng nyan, céléng Ramadhan. Pasoe keunan wajéb bak droe tanyoe 10 ribèe siuroe. Wajéb. Beuna kan deh? Uroe nyoe tapasoe 10 ribèe, kon lom kalender sineuk. Tanggal padit. Sebab kalender tateupeue untuk padit-padit tapasoe. Uroe nyoe na 50 ribèe umpama jih tapasoe, pasoe 50 ribèe, kon lom kalender 5 neuk. Berarti meunyoe 5 neuk gohlom habéh uroe, berarti céléng tutang bak tanyoe. Lagi lagi. Céléng tutang, sebab gohlom habéh 5 uroe. Lewat 5 uroe hana péng tanyoe umpama jih, berarti tanyoe tutang bak céléng. Lagi kan tu. Pokok jih kalender bèk tuwoe. Paksa. Peugah bak inong tanyoe. Nyoe céléng puasa. Bèk kamat, bèk kacukét, keucuali pasoe jeuet. Nyoe bèk plah. Seusantieng apapun kehidupan tanyoe, apapun kehidupan tanyoe, nyoe bèk mat. Adak maté lôn sigohlom puasa, bèk kaplah céléng. Keucuali meunyoe maté ka. Sebab enteuk han, keupeue lam tanyoe péng, inong hana lé. Inong segala-galanya. Sayang kepada kalian ibu. Sayang ni. Puasa hana mangat, hana. Kadang-kadang rindu juga kami mupèk-pèk kalian itu. Kayaknya perasaan kita laki-laki, ya kan? Mereka nggak tahu, pikirnya hana sayang gawanya. Dah, ya. Betul, pasoe ju, pasoe ju, pasoe ju. Malam mak meugang puasa ukeue, leubeh rezeki. Na kadang-kadang leubeh rezeki, dia tapasoe lé 20 siuroe. Pernah tiga gol leubeh? Na leubeh tiga gol. Ka malam mak meugang ukeue singoh, hôi ju inong tadi. Sini ya. Duek nyoe kan. Peue bang? Potong bebek angsa ni. Cuk, céléng duek lam hari. Kah mat udah mak dah. Bismillahirrahmanirrahim. Peuteubiet dia saboh pegang ni. Inong si beunadang jari. Ban dai tong na péng umpama jih tan pasoe-pasoe keunan na leubeh-leubeh na péng 4 juta. Umpama, na péng 4 juta, takheun ju bak inong tadi. Nyoe péng lôn seurah bak kah untuk beulanja puasa. Peue kabloe-kabloe. Bèk kah inyanya lé lôn. Ilôn keuneuk ibadat lam puasa nyoe. Hana kukeureuja. Nyoe beusét untuk lam puasa. 4 juta. Ilôn hana kuteupeue sapeue, nyang kuteupeue seupôt uroe Panama saboh. Nyang nyan tu, ida nyang tu bèk hana uroe, apa-apa, apa-apa, apa ya. Pokoknya seupôt uroe Panama satu atas meja. Nah, jangan kau ganggu aku. Aku mau tidur, mau ibadat, hana kukeureuja. Lôn keuneuk puasa, kupeunoh puasa nyoe, puasa likot meusiuroe tan. Nyoe puasa nyoe peunoh, peunoh puasa. Nyoe bang, meunyoe lagèe nyoe bang, adak taéh uroe teutap hana beungèh inong tanyoe. Ibu-ibu, meunyoe na geujok beulanja di lakoe tanyoe lagèe nyoe, lakoe tanyoe buet uroe éh, na beungèh awak nyan? Na beungèh? Na deungö? I kamoe bahèk kamoe, pokok jih na. Na bèk. Kaya apa? Tapi meunyoe lakoe éh péng hana, nyan jadèh kanot keunaik. Lagèe nyan. Le nyang karu lam rumoh tangga lam buleuen puasa nyan uap beulanja. Meunyoe beulanja tanyoe kala lagèe nyan, jamaah bak meuseujid mangat. Tataraweh hana meupikiran, beulanja kana. Hana meupikiran nyoe. Seurah jih bak inong nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Hana meupikiran, takeuneuk duek bak meuseujid trép-trép hana peue-peue. Ya kan? Takeuneuk duek bak meuseujid trép-trép hana peue-peue. Pakon? Dak tameujaga malam hana pakon, dak tabuet Quran meusiat hana peue-peue, pakon dak teulat tapeulôh éh teungoh buroe, dak suboh taéh teungoh buroe, dak takeureuja hana payah. Pakon beulanja kana. Ya. Oh, Teungku, kan untuk bajèe aneuk miet uroe raya kiban, Teungku? Mudah. Cara jih, 25 puasa jak bak toke. Nyok meng laén na. Lheueh uroe raya teungoh sawét tulak na. Nem dah. Hana 3 juta, 2 juta jih. Nyoe jih meh. Ka lagèe nyan jih meh. Nyoe bajèe kado. Kah aneuk sipatang, aneuk sipatang keudroe teuka ingat. Selesai. Ka lagèe nyan, mama hana toke Teungku, kiban Teungku. Ngon nyoe kena, tadu nyang dah rezeki ya. Udah lu aja. Tinggal lu bayar aja. Ada 1 juta. 1 juta setengah, lu bajèe. Na ramé dak tanyoe. Padahai lé, encik kadang aneuk tanyoe dua, inong tanyoe tiga. Lé. Kita moto kasih. Moto tiga, moto tiga. Oke, hana lé moto tiga. Ya, tu bagian tanyoe tu. Na moto, nyoe, tu, nyoe, nyoe, ya. Katanya, insya Allah aman tanyoe di ujoe teh lah. Tapi puasa nyoe hana mungkin lé 14 uroe. Dak ka meucaleng dak 14 uroe. Teungoh péng 140. Nyang kok iké minong nyoe celeng iték di muka nyoe kok minong. Tuh, Bu, Bu. Dia ngaji. Itu caranya. Insya Allah aman tanyoe watèe uroe raya. Atau puasa jamaah tanyoe beukayém bak masjid. Ah, cobalah ya. Nyoe pada sebenar jih kon. Jamaah nyoe janganlah mesti ketika Ramadan. Kalau na watèe tanyoe beurangkat ngon jamaah. Ha, berjamaah tanyoe makmurkan masjid. Geuh nyan, ya. Beurangkat tanyoe nyang muda-muda, beusemangat, jak u masjid. Insya Allah, ngon lagèe nyan kamoe-kamoe tuha pih seumangat. Setidaknya, nyoe lakèe meu'ah bang, lakèe meu'ah bang, lakèe meu'ah Bapak Ibu, ya. Tanyoe aparatur-aparatur desa nyoe jok keu mupakat. Tanyoe nyang buka jalan pun untuk tajak jamaah. Di awak-awak laén ke, tapakat mangat. Geuh nyan ujoe tes, ujoe tes meudua uroe geuh nyan. Kon maksud jih oh, lagèe nyan. Tes, ujoe keu tes. Bèk keu peudiyeu kamoe Teungku Imum, kubileue, kukati inan, meukuboh-kuboh i babah kamoe nyan. Ujoe lah. Tuha peuet, anggota tuha peuet. Ya kan? Tua pemuda, ngon wakil sekretaris sigoe. Lapang-lapang watèe jak di. Oh, hana musti mandum jak. Nyoe Maghrib nyoe jak nyoe, Maghrib teungoh jak sijih, lagèe nyan. Aman dio. Cuba ujoe lah. Gimana kami rakyat ini menjadi contoh, menjadi contoh daripada aparatur gampông kami, sementara awak-awak nyoe toh hana tem. Dia nyan, ujoe keu tes sigoe-goe, paksa-paksa. Mulai dari kita paksa bisa terbiasa. Kalau telah terbiasa, maka bisa. Cuba tes. Lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Kon lôn pojok awak nyoe kon, coba ujoe. Kadang ngon cara laén tapakat jamaah hana item, ujoe ngon awak nyoe pakat. Bantu kamoe imum. Awak nyoe bantu kamoe huköm. Meunyoe tem awak nyoe bantu kamoe, insya Allah makmur masjid. Ngon cara bantu nyan keu lagèe nyan. Lagèe nyan jih Pak Keuchik ujoe peupakat awak nyoe. Ujoe, maksud jih ujoe Pak Keuchik. Nyoe hana lôn paksa ka, nyoe hana sah-sah. Ujoe, ujoe teh, teh. Oh, ka lheueh taujoe hana cit mampu, hana cit item, peubit di untuk meuseujid lagèe nyan. Ujoe tes, tes, tes. Lagèe nyan. Jangan kami masyarakat kalian ajak, sementara kalian ndak ada. Itu kan, ya, ya, ya. Angkeu enteuk lom nyang salah-salah peuteubiet su enteuk kalon. Aya, meunyoe ujoe, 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 ujoe. Tuha peuet ngon anggota paribô. Kan? Ketua pemuda ngon anggota paribô. Kasi kaul paribô. Sekretari. Kenapa kecil gogo dia kan? Rasa lôn dua boh sah peunoh. Ujoe teh. Meunyoe bisa peugét absen. Bèk jok denda. Bèk. Maghrib suboh ka jeuet dua boh hai. Nanti Isya cit ka pasti na. Hana payah jak lé. Masalah luhur, asar, kadang na kesibukan di luwa. Kamoe maklum, kamoe kalian aparatur gampông. Kadang nanti na urusan nyoe, urusan jih. Mak meunyoe Maghrib, coba lah, coba. Cuk ujoe, ujoe lagi, ujoe. Enteuk bèk awak nyoe beungèh bak lôn. Hana. Nak sasang meunyoe tuku. Hana. Nyan cit memang dari hati nurani lôn. Taujoe bantu aparatur masjid. Lagèe nyan. Buka hati. Rasa lôn meunyoe tem awak nyoe jak, hana payah masyarakat jak peunoh lagi. Nah, insya Allah. Nah, insya Allah, insya Allah, insya Allah. Makna peraturan hana seumayang di matuku, ai nan kita ujoe-ujoe seumayang. Nah, ujoe-ujoe seumayang. Dah ya? Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Yang pertama, yang paling toe syaitan ketika matahari di ateueh 42. Nyan dah jeuet meunyoe lam tempat kerja, oh, meunyoe dalam tempat kerja. Yang kedua, yang paling toe syaitan ngon tanyoe abang lôn tuan ban bandum ketika rab-rab trok watèe meubuka. Poh 6.45, meunyoe teukeudi poh 6.50 meubuka. Nyan syaitan kalon gulai li badan. Itanyoe pih ngon syaitan nyan. Cit ka. Itanyoe deuk hana lé watèe nyan. Ra hana lé, tapi mata tanyoe siat-at bak jih. Rasai ka seupôt that donya, tapi nyoe jumlah dia. Keu lé bak aneuk nyan. Rasai nyang meulet jih meuwah. Nyang meulet jih nyan jih nyan. Ka seupôt that makai kau tanyoe kakak ibu, bèk bagaih tapeuudép lampu. Meunyoe bagaih tapeuudép lampu lam rumoh, bagaih seupôt di luwa. Meunyoe bagaih seupôt di luwa, bagaih isah lam até. Ta'jilul fitri sunnah. Menyegerakan berbuka itu sunnah. Isah bila dia buka jubah bawai, penuh pada sunnah. Siteungoh minét gohlom terbenam matahari, belum sampai waktu maghrib, berbuka kita, batal puasa kita. Ingat ya? Maka watèe lagèe nyan, bèk na lam rumoh, itanyoe watèe lagèe nyan, akhé lam rumoh laju meunyu pih na. Nyang piep rokok santuy giléng, cuma jago rokok santuy giléng, lagèe nyan. Peuleumik aju deh. Peuleumik aju deh. Nyang iku ngon ulèe itu biet bakong halo. Leumik rokok ada pelaku lagèe ideh. Nyang keupeue tujuan nyoe, nyoe beusigoe tarek beulagèe asap keureuta apui. Ada meunyoe lheueh meubuka tarek. Keu-keu lagèe nyan, sakét até nyan. Ureueng-ureueng peugah rukok dah keunan. Mak, peugah rukok dah nyan. Ya. Dah ingat. Syaitan ketika itu membangkitkan selera makan kita. Rata-rata teumpeuék nyoe watèe nyan. Keupeue? Nyang tapajoh nyoe bang haleue. Jeuet tapajoh haleue. Cuman syaitan di dalam cara yang halal, dia ingin kita nanti efek daripada itu semua hana ék tajak u masjid. Nyan tujuan jih. Tanyoe hana salah, oh, teungku, ilôn kupajoh peue nyang ka kubloe, teungku. Péng nyang kukeureuja, teungku. Kupasoe peue nyang ka na lam pruet lôn, teungku, lam puasa. Peue salah hai? Urusan? Hana urusan, tapi na ujong jih. Meunyoe tabuka meusi o-o jih, bang, dua-dua blah jaroe. Oh, ya Allah, ya Karim. Bagi tangan lagèe nyan, sidang rukok, sidang makanan. Dok nyang bau-bau pi, bau-bau pajoh, nyan teungoh takah bau masak rukok itu dia, tarik dah masak rukok itu dia, nyan habéh seunang nyoe. Habéh seunang. Pajoh ujak. Betul kan? Iboh timoh na teumeubieu, ha? Bismillahirrahmanirrahim. Hana tupat, bismillah, ha? Bismillahirrahmanirrahim. Buang, buang, buang. Dia hana doa, turun. Syaitan watèe nyan pun haya, haya, itah di bak geulinyueng tanyoe kueh lapéh ka kaleueng nyan mangat tak ai geulinyueng. Kueh lapéh pajoh manyang kucupak kucupuk, kucupak kucupuk, tarék rukok tangan nyan teubiet agam kok. Boh, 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 rujak, rujak dak paté jih. Deungkeu dak, oh, bu, bu dak karat. Nyang meunyoe ka troh dak malée. Jangankan seumayang taraweh, meugreb hai tajok. Até tameugreb kon angén teubiet, boh rhom-rhom akai teubiet lom. Nyan dum ék boh rhom-rhom keunoe. Hana angén lé. Angén ka abéh. Duek teunyu keu nyan. Ata rukok hai puléh. Huh, huh, huh. Huh. Lagèe dah. Bang, seumayang meugreb kan, Bang? Ah, seumayang meugreb. Bang. Ya, kalau ketika ka lagèe nyoe ka berhasil syaitan. Ka berhasil. Dah berhasil syaitan. Até dah ruku, ah. Ada tupak ada tu. Meuteun. Syaitan ka berhasil. Tapi coba, nyoe cara lôn meubuka, kakak ibu. Cara saya berbuka itu biasanya. Ujoe tes. Di cara buka nyoe na dua, bab na dua model ureueng. Na ureueng meubuka mesti pajoh bu ilèe, na ureueng meubuka jeuet hana bu ilèe. Nyang hana pajoh bu ilèe, sediakan ju air putih, sedia air putih saboh glah ibu, sedia air putih saboh glah lagèe nyoe di meja. Kemudian watèe ka trok, watèe meubuka, bismillahirrahmanirrahim. Jeuet, siteungoh glah. Kumur-kumur, kumur-kumur. Kumur-kumur tu ya. Buka tingkap, u luwa. Meunyoe na tingkap. Meunyoe hana tingkap, kiban duek, muet ju. Mak lagi. Bak muka inong nyoe. Tak, meunyoe na tingkap, boh. Tak lé boh. Meunyoe na aneuk kurma, cok aneuk kurma. Meunyoe hana, kuabéh inan ju. Duek. Duek beutimang. Beuseulo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Puasa lôn keu Droeneuh ya Allah. Lôn meuiman meuyakini Droeneuh ya Allah sebagai Tuhan lôn. Wa ala rizqika aftartu. Ateueh raseuki nyang ka neuhadiahkan keupada kamoe ya Allah. Nabi, ngon nyoe lôn meubuka puasa bak meuteupot nyoe. Iya nya, beuseulo. Dah, hayati, dah. Cok ju iboh timon. Tanya kon glah boh timon, kon beda kon glah kupi. Ha. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Bèk abéh. Babah lah si han, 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 han lekang. Dia dah punduk glah tu tadi bèk lekang. Buah, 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 budak pirit dua tu punggung glah. Paksa. Uduk, kemudian cok boh rhom sineuk, cok kueh lapéh sineuk, pajoh, tulak meunan, cok rukok nyang ka lheueh tagiléng bunoe. Pernah tarukok giléng bunoe? Meunyoe samsu bèk abéh sibak. Meunyoe mil bèk abéh sibak. Lagèe nyan abéh mil sibak, adak brat umpama jipaksa bunoe. Tueng i seumayang bubagaih, kemudian ujoe seumayang meugreb julée. Lheueh seumayang meugreb eunteuk bang kakak ujoe peurasa, na teuk lagèe awai bunoe peue han? Hana lé. Ci tes, pakon? Syaitan sudah agak jauh dengan kita. Selera makan ka tundu watèe nyan. Pakon? Dah berhasil kita melakukan salat maghrib. Nyang pajoh bu kiban duek lagèe nyoe cit. Kumur-kumur ie, kemudian jieb ie, kalau hana boh kurma jieb ie, kemudian boh bu, bèk bu tamah. Bentar kalau gulée-ulée eungkôt na blah nan gulée noh na inoe. Kemudian sambal na cit empat sambal macam pokok jom teungoh tak teungoh eungkôt panggang dan eungkôt nila teungoh cit. Banca nyoe mandum ku peutiga ke banca. Puduk bu lagèe nyoe. Ai teuka beulôh, beulôh ngon sikrek-krek beulôh. Nya. Meunyoe lagèe nyoe pajoh bu hana jadi haji. Teutap uah-uah deungon tu nyan. Jadi, slow na pajoh bu biôk ilèe, kemudian asai ka na, kon na bée bu nyang na, nyang ayam geprek, ada na tu ya, kan? Bu ayam geprek, ayam geprek. Ayam geprek, kalau bahasa tanyoe, nyan keuh manok geprek. Manok geprek. Kon na bu ibée nyan, nyang keuh bée nyan dong, pajoh ju boh kuah biôk pajoh. Kemudian paksa tuboh untuk seumayang. Ujoe teh watèe lheueh seumayang. Na deuk tanyoe dong, hana lé kata. Kemudian yang seterusnya, Dak jeuet kalau bisa sahur jangan kalian tinggalkan. Salah satu fadilah sahur kakak abang adalah membuat kita tak lapar dan haus nanti di padang mahsyar. Di bidang dunia tuboh tanyoe mangat di dalam sahur laksanakan puasa, fadilahnya nanti juga tak haus dan lapar kita di padang mahsyar. Paksa tahu, paksa tahu. Ilôn Teungku kon lakoe lôn beu-o beudôh, lôn beu-o beudôh Teungku. Barô nyoe kuteurimong meulintèe Teungku, nyan pih beu-o cit beudôh. Cit hana bansa beudôh tuboh kamoe Teungku. Model kamoe puasa lalu Teungku. Hana model lé puasa-puasa pajoh, lé puasa-puasa pajoh sahur Teungku. Jeuet. Hana masalah. Meunyoe beu-o beudôh hana masalah. Ban cit, mé ju bak rhom saboh cipi peuduek bak ulèe teumpat. Lagèe nyan teuma u aneuk miet sahur, sahur, haba nyan. Cok sineuk teuk, tunggai peutimang bak babah lakoe nyan, toh babah. Ha. Peue? Ngorong. Asai kan, sahur itu tak mesti makan, seteguk air boleh, sebiji kurma cukup. Asai kan, itu menyehatkan tubuh dengan singoh beungoh dan puasa. Lagèe nyan. Kaya abang-abang, kakak-kakak, ibu, tuan, bandum. Sahur jangan pernah kalian tinggalkan. Kalau seandainya bak malam Lailatul Qadar singoh Teungku kamoe meurumpok, umpama di Lailatul Qadar bak kayèe sujud nyan kiban Teungku, peue kamoe baca? Benoe. Jadi, itanyoe nyoe, meunyoe teukeudi Lailatul Qadar itu, yang sujud itu roh pepohonan. Roh pepohonan itu sujud. Roh an-nabas namanya. Cuman ada orang-orang yang Allah ikhtisaskan, Allah nampakkan itu. Geupeudeuh lé Allah bak kayèe sujud. Meunyoe teukeudi tanyoe nyang geukhususkan lé Allah di dalam peue tabaca Teungku, Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hana saboh ngon Teungku. Ya Allah, peuampôn desya lôn, peuampôn desya lôn, peuampôn desya lôn. Lakèe-lakèe ampôn dong. Ampôn desya lôn, ampôn desya mak lôn, ampôn desya yah lôn, ampôn desya meuleuntèe lôn. Soe teupeue kadang awak nyoe beudôh poh 3 malam ban teubuka, kadang tingkap. Kalon bak pisang ka abéh teurubah mandum sujud. Oh ya Allah, Abdul Qadar. Dong di bak tingkap. Wahai Tuhanku, ampôn desya lôn, ya Allah, ampôn desya mak lôn, ampôn desya ayah lôn, ampôn desya nèk lôn, ampôn desya nèk tu lôn, ampôn desya aneuk lôn. Mantong cit, ampôn desya meuleuntèe lôn. Teuga tak ingat silot, ya Allah, ampôn desya meuleuntèe. Beusadar keu meuleuntèe lôn. Mantong cit sujud. Allah ya Tuhanku, peuampôn desya tuan inong ngon tuan agam lôn. Kaum muslimin dan muslimat mandum umat Nabi Muhammad neupeuampôn. Mantong cit sujud, meunyoe nyan ék panyang mantong sujud, cok gantèe lôn. Kadang cit beurubah lé guru. Hana mampu meukuboh-kuboh di babah nyoe di bidang na. Jih hana trép katanya. Bèk. Itanyoe inoe dah latah. Geuh nyan bila kena ubah langsung ju lakoe dan bukan, itu kadar, itu kadar. Dum ka hék ka meudoa, ada butuh pada kita meudoa, pada nyoe dulu. Bayi doi lakoe lagi cit babah geumeun, ya, ha, ha, kita. Nyan kon, meunyoe lagèe nyoe keujadian, trok maté tanyoe, lakoe tanyoe nyoe idong nanti ingat keu tanyoe. Mak kan nyang inong kubah-kubah di babah. Jadi, itulah. Coba lah, tanyoe udép aku siapa orang cakap kayak gitu. Dah lah ya. Jadi, walaupun kita tak nampak Lailatul Qadar, insya Allah, kalau malam yang tentang ibadah, tetap Allah akan menghitung ibadah kita itu sama dengan 1084 tahun 3 bulan lagèe nyan. Walaupun han takalon bak kayèe sujud. Dan bak kayèe nyan hana peue tapreh sujud. Hana peue tapakat ngon tanyoe, malam nyoe tameujaga nyoe, rumoh bang tameujaga. Enteuk bang iboh kupi bak kah, kah beukeuntal. Pokok taraweh bak tajak. Mulai di maghrib ina taduek beutrok tuboh. Bang keuneuk kalon Etna bak kayèe sujud. Sebab meunyoe rumoh kah, bak mangga kah, rayeuk that, meunyoe sujud gata nyoe maté nyoe. Bak mangga kah, mantong ubit sujud gata nyoe na beutôi that. Nyan dak tapreh meunyoe kon hak gata nyoe tetap tak akan kita dapat. Karena yang sujud ketika itu roh an-nabat, roh pepohonan itu sendiri, pertumbuhan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe ka ibu bapak rab 2 jeuem lôn tuan dong dikeue bapak ibu, kadang silap bak lôn marit tupéh até nyoe lôn lakèe meu'ah bri that meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Tameudoa biuk nyan tawoe, jua na peutakarat di dong. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li masyayikhina wa li jiranina wa li sahibina wa liman ahabba ilaina wa liman asaa ilaina wa li ikhwanina wa li akhawatina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.